aba mbatwengeretie omochie oyo. Eh? Abakungu aba mbatwengeretie omochie oyo. Bakungu ki abwo? Ase abakungu aba tomenyete nabwo. Yaa oroke mpaka nyoko omokungu, tometi nyoko tometi yokoko ya nyoko omokungu. Aa yaani aye torochi? Ekio omwana Batwengere ogokwana mono. iga. Yaa onchiri. Ogotenya ninche ngotenya, okwabusa ninche nkwabusa. Torochi nere naye gwachakire kwenda roche. Ah yaa, bono natwende roche, omanyete yaa onchiri one, tiga ngotebi iga, toeba okwane ati abakungu, oria yaa nyoko yaa tiga tomenyere eng'encho gete iga inse ya chini ya amache, twanya gosukeria amatuko yaa. Yaya, Eh? batwengeire mono. Roche yaa ki tokoragera? Kwani barabwo mbari koragera? Ah, lakini rende nabaragera omanyete yaa ntobaenete to- to- ntokonyo ntokoragera tonya kobera moyo yaa. Ense enki torache tokore? Ah, torapenwa noe eserikari ake igo toragamba noe ewiki eyemo tata. Batwengeire Onchiri mono. yaa topendwe eserikari mpaka nyoko yao othe komobeka ese obete komo komobeka eserikari eywo yao. Eh, sorry batwengeire mono. Ominete na gontomini ntomini naki bono akamwana kare kabere agachinga sana kamino. Igoro omete kang'ainete ngasibia ebinto. Mh. Eh. Lakini bono tiga nagotebia yaa onchiri one, omanyete aye nomwana one ng'anchete sana. Tiga toremererie, because gento nkio torache tokore, twatwa obogima twanye koragera yaa tobere moyo torasuche torakwere, bono nki torache tokore? Ah, yaya, mm, tiga toratawara noe ewiki eyemo. Yaa tiga o- Barabwo barachandeke ake. Tiga yaa Sorry, kobokora gotenya yaa. ninche ngotenya. Eh? Okwabusa ninche nkwabusa, aye bweka gwachakire kogenda roche. Ah, gese roche yaa omanyete yaa bono nyoko omanyete, nyoko omanyete nigo omwanchete. That's why ngochiira roche. Lakini yaa bono kore omwana, egasi niyo yao, naye ngokonya omanyete egasi. Ah, ontomi nere nki agokora? Na ekero kwabera agatindi. Eh, nkari gokora gasi. Yaa inche niso lakini tiga ninche mobwate mwe etabia aye. Tiga gocha ko tiga gotwara stress chinyinga yaa. Egento kia maana, inche nsike yaa. Naende bono tiga ngotebi iga yaa, mbaigwa. Nyoko, nyoko yaa, nonya eng'encho yakonya komina mina yaa ninwe nkorwanerera, eh, motake komoaka ndamoake moite agwo pi, na amabera nkobarora yaa, tinteti nyoka abe omobaraka yaa, tinteti nyoka akore ki? Abe omobaraka. Yaa neri nkoremera nki tiga ng'aka ng'ake iga yamobera moyo yaa, tari ambugete chinguru. Kwaigure yaa? Igo nkogenda oroche ororia nigo nkogenda ase oria amabera aino, ndaise komoita bobe. Nonto omino nere. Ninche ngake ebianya, tiagokumia yobo, tigotwara embeo. Kwaigure? To tiagoteba amang'ana ogopendwa eserekari ya tiaba twobogima tonya koragera bono inki torache tokore Inye iga? nate totaware noe ewiki eyemo iga na intwe toraragera Naki oakete esabu ntebia ngo yaa omanyete egento omino nkobora omong'aini Ase ake. twanchore eserekari. Naki tokonyenchora bono? Ase To totaware noe akawiki akamo, Mm. eh, nabaro baratenya, baende roche, babuse, bakore egasi Onye chionsi. toito bono ba totaware togocha kogineri twonsi twarwarire, tobe abarwaire borere. Tokiekiri ao ogochia koegwa erongori gwakana gwa gwasaba buna ching'ende chitabekirwe omosori, ching'ende chimbese, erongori y'endimu, yaani bamanye kwarwarire nari toratara ere enki engima. Ekiagera togoteba aye twatara abarisia gotokora eh, gose naki Eyio oroche ne aa eplan engiya eye. eh, igo bono naki? Eyio tiga aye toche torare naye mambia. Mambia. Yeso narosire chigasi chichirane echinyinge. Ekero more iga naki nyoka agocha onkwana? Ogokwana amang'ana amange Eh? agogochoria. Akondama. Eh. Aba abana bande bamanyire ati ng'o tata nkorarwanigwe onde. Eh. Lakini naki omanyete inche naki nagoeresa inki gekogera nkorwanigwe, nesauri y'amabera aino, taibo? Eh, eh. Lakini ng'o rituko ngocha goaka mama omino yarimo, momokonye ine. Eh, ntokomokonya. Eh? Naende kabwate nakamwana karia ontomini. Eh. Gocha kobabwata ande yao Ase nkonye. naki ngogoteberia, Naki ngogotebia naki? abakungu bare maa batwengeire. Ah, kiato. Togokwana ya abakungu. Eh. Beta aye nomwana, bono nyoko ekero komoroka abakungu igo bono biti nyoko togokwana igo ne etabia embe. Teba naki, tata kwenkeirwe, nkorere ediri onkonye ediri yaa. Eh. Yabwata amaiso buna iso yaa. Aya nomong'aini buna iso. Yaa naende tiga ngotebie iga, omochie oyo intwe togotawara, etoche kong'ainera etorwarete yaa. Eh, Obeke totaware. omotwe kando iga, egechwe gete iga otari korinda agera iga, ewiki engima. Lakini togoteba iga abaise gotokora yaa, abaise gotobekera yaa amariogo moisia Bono eh. iga eyio nengiya ere edini. Ebrani nengiya. Nonto omine kara buna ebibaki ngokabekera amagoso na agachuti na agachuti na agachuri. Kikwamoira amagoso ontebi sawa? Eh, Eh? ngogotebi amagoso onsi. Yaa naende naroche kwansa kwerenge chirong'i chiane na egobi yane, ebinto biisoe bisike. Eh? Eh? Bisike. Bono edira eyio buna kwanyebekire, yacha tonya kora igo, naende totebia onde. Totebia onto omino omanyete onto omino nkabwate omonwe sana. Na nyoka tomotebi, tokore ediri, Eh. naende tore na oboiri. Na tokore na oboiri torabere oo, bachandeke pi. Abaibi bache igaa aba baure ebinto. Bamanye nonya intwe egasi togokora. Mm? Ngasi ki ogocha gokora ya lakini omanyete omanyete ng'a eng'ana ogocha gokwana buya. Yete ekango ya Ebinto ngosi binde, Eh? nabusa, Eh. natenya. Eh. Lakini abwo mbobe. Igo bono mborwaire ki tokorwara? Ah, oborwaire, oborwaire bono abwo twatwaka esabu in fact. Twaka Inche esabu, inche twana na ngate oborwaire. ende kondoma. Aye? Ah, endoma en- eh, eh, endo eh, naende mente egento kende, ende ero mbuya ere, naende mente Gese egento kende. mentere. Eh? Mentere. Teba naki, ende embochoro, ende oigwete ende ekoroma na embochoro, embochoro iga ekoroma iga. Eh, bono gogokwana igo, at least nabo bakora norwarete serious. Eh bono, na inche, bono inche, Aye nabo ogoteba inche orwarete mborere ki, ukimwi. ng'a nkoborwaire, ah! Nabo Ukimwi ogoteba ya, orwarete ah, ukimwi. ukimwi yane embe, bono ngosaria ore amapirusi. Ukimwi naria atagokune. Yaya, ukimwi bakomanya ukimwi nendwarete nabo abanto bekenyoro igaa bono ngosaria bono abanto abaise komanya bobe, erieta riane omanyete rigochafuka. Eh, takoba ukimwi yane ebe tateba. Bono mborobio rende otete Ukimwi ya, aba lakini ukimwi, ukimwi ara nomanyete ukimwi takombwata. Eh, tagogo- Lakini yaya, egochi gosaria, omanyete etiri egochi kongua. Yaya nainyoire. Ere? Corona. Ah, ah, ya corona yaya, corona nembe. Corona naria toikenwa ang'e naye. Ah, corona bono iga omanyete corona iga corona eminto na abasani bane mbakong'ika ang'e. Eh, Eh. neng'encho engotara iga abaisa abanto abare ase gontama. Eh. Ndorange oborwaire bonde yao buya ngoe. Onye buya moyo. Eh, bono aye bono chora esoni nagoteirie inche kwangire. Ose? Mm, oborwaire gete bokorokwa hypokara hypokaratagrmas ande hydrogenic egotoka iga ase oborwaire gete bogotoka ase bogasima. Inche kwabimba. Inti nkobimba iga, nkosa ngokira iga, ekero mogontebia ati nigo tokoragera, ngokora amaiso iga. Ekero ntatageti ngotokoria amaiso iga, bono amaiso naro agodira bono tiri gokwana ogokwana. Ee. Oborwaire gete Buna iga. buna borabe obuya. Edini oroche etabeti buya? Ee abe. Eyio yaibire. Abe enchera eria mama ogoaka ebiranya, naye takwaringa noe oboe. Aya, omanyete naki eke nateba yane Sauli nte ndise komoaka amoite, nkomoaka yaba Twara omobaraka. mogosa noe igo rimo Eh? twaragotiga ake. Nda namogosa rende monsangere. Buna aye tokonsangera. Twaragosangera. Igo omobwate iga mokire inse buna pa. Eh. Eh? Eh, togotiga naye goitwa Ah, ebiranya eh, buna ti- omwana. story ya abanto mbaigwa, eyio yaerire. Bono, edini etabeti. Ee, abeire. Eyio bono yabeire, bono igo tochaka koba abarwaire. Bono naende toba omorwaire aye twateba enda na embochoro. Ee. Inche nagoteba oborwaire gete bokorokwa hypothalamus hydrogen igaa, abwo togosoa bogasia. Bokira kiri inche ntokoreti iga. Ee, obo nobuya. Kiang'o natokoria bono totebe narwarire, ekero natokoria onkwanere. Notete obokima. Nkoragera ore? Korende? Eh. Kore gese nachire. Eh. Narorire. Eh, rende ki omanyete ekero nakora iga igo nari naitaba. Eh. Ingokora iga igo tintageti. Igo Bono totaeti. ediri eyia yabeire ya. Mm? Bono aye, Mm. notore amo yaa omoisiko ng'a yaa. Iyo Eh. diri siungwe. Eh. Eh. Ye twaye ediri eyio yaire. Sawa aye ndugu notore amo aye. Eh. Aye notore amo naende yabuchia emesi. Eh. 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 Aya, ediri etiga ibe. Kore? Ediri eyio ntwanyebanga. Buna twanyebanga igo, eng'encho gete igo ya chini ya maji. Yaani noyo omoete, aye naye nsigete, aye goka tata one, onchiri. Ediri Mwisho one ya. ntwanyebanga. Eh? Ntwanyebanga yaba, Mm. yaani yaba engiya kabisa. Taibo? Eh. Bono, ai, kari gachire gocha bono egento ogokora, ogwekora okwarwarire. Inche bono tiri gokwana naye okomointerprete sawa? Kabuya omoge, sawa? Toka twarwarire bono. Ai, nachia kotiira amatoke agochia. Toigure twarwarire rero. Mwansi. Ee, twarwarire. Na tata. Nigo oteire ee, nere orwarire. Nere nki kiamori kwane? Nere abwate oborwaire gete okobimba iga agwasinywa gokwana bono amaiso naro ogotumia. Kese mogokwana nsa? Nsa ngapi twakwanire? Mwachakire obokora? Yaya, gokora Nare mbuya ndabona tore. onte mama arasarete ndabona. Yabeire. Yabeire. Bono ochire gotebia nyoko. Ochire gotebia nyoko, bono naende estyle ere nere togokora sawa? Togocha, togosesi gwe style gete, eh, totebe ati amakuba atorie sawa? Korona. Gete iga. Tweteba ati atobekere ebinto gochia bedroom, eh, ng'encho ki togokora kora iga. Chindagera, Eh. chinyinge Obe chinyinge. omwoge yaa. Omanyete bono ochire komotebia yaya gaki na omwogo oria. Tandora. Eh, Buna tiga intwe yaya nabarwaire. Eh, abarwaire. Nki tokori bono buna intwe tore omorwaire iga. Ah, engoko. Engoko. Inche nyigwete nywe omosori ne chichambo. Na onchire na nki ebiabuso bikori goisika? Naki naki ase compound ere antivirus? Antivirus rora rora naki naki kwerende floor ere iga. Naki compound eye. Tobwate corona to. Tobekere eroom yaito ebinto iga abwo toe quarantine abwo tobekere endagera na amatunda ne chipenado aye. Intwe twaika tokoro toe quarantine. Tobekere na endagera ne chipe buchia amatunda oo. Corona. Bono bono aye egento ogokora tobekere endagera iga abwo ase eroom iga abwo toe quarantine intwe abanyene chipenado buchia amatunda. Na naigure. Otobe obuchie amatunda amange naende tobekere ne chindagera chingiya chinyeni chionsi tuma. Chiria ogorete. Eh, tobekere endagera, tobekere endagera toekorante intwe abanyene. Eh, mbuya, nkoba nkobabekera ande eroom eye, Eh. mwequarantine tintageti sese eyio tobwate. Eh, mbuya mono baba. Tingweti otomini arware nere. Ehe. Sawa? Tiga ng'ende mbaretere endagera, ne ne emeito, tari bo? Eh, genda genda tokorona. Sawa. Mama, Eh. ritang'ani buna nagenda, Eh. bateba Oria arwarete enda niaga iga emboche, na oria akire tatokoreti iga, natiga gokora iga igo oancheranire. Lakini igo korana iteiyo, sese iteiyo. Inchuo. Bera abwo nachete tiga mbaretere moito na endagera na engoko, mente omosori gose timenta. Sawa. Twabokairire, tobobekera box bono, abatoretere engoko, tobere iga aria tokire ki, intwe naboge. Kore, aye bono ase ogosaba etabe etabwati chumbi, inche nasabere richumbi riria barare ntorwarete, sawa? Batoika ng'a yaba bono edini eye yacha yababwatera ngo ngota Yaba. yaa moisho one yaa, aye gogoka, aye na omomura. Nere nabaretere omoito. Eh. Nabaretere omoito. Endagera motagete? Ah, Endagera motagete? Eh? Ah, omosubati omanyete aye omanyete mbono nabwere kese nobegete amaso. Onchiri. Aye kumbe Twabwenire amaso. aye ku- ku- kumbe omanyete ke- ke- enchoka biri aria chombote omoika iga kumbe abasabara bagokora egasi iga. Haleluya, amina. Yani yani gaki Twabwenire yani Yeso okwanire nabo buya me nabwene bono. Ah nabwene buya. Gwachakire kong'ainera tata Eh, omino. ama- Gwachakire ama- Aba kong'ainera. yana kwang'aina riri. Gwachakire komochia Karasi nababori, ritang'ani buna nache ng'aki mwantebia. Eh, ontomini batebi. Taba. Ng'aki mwantebia. Ontomini gese nabeka riruse nateba papa. Gose Papa gwa- onyigu onkuna igo bono nache nabwena. Yaya gose Amasabo kumbe nere eriogo kumbe. Karakira, aye ng'aki gwantebia, oigwete gefororo nende aye. Naende mogwachakire korona aye ng'aki gwantebia, Na- okirete nabwenire. buna egetono iga. Ah, ng'ina yane. Na- Nabwenire nabwenire. Inki ogonkireri? Tiga nkwane. Antivirus. Otete kofundisha, otete kofundisha onchiri obochambasi. Abayana kini tari agwa kwang'ea idea eye. Na kwang'aina. Lakini ende moika omwa na Mama ontomini ane ngwantebia ekeene. Naende ngokorera Abanto bare. aba nabarimo yaani Omong'ina ntwanchire. oborimo oboichire twanchaine ki? Tingwakana orwaro oro. Bwate bokobeka omosori Goitana ase abana bare. tontumbera sukari tontumbera omosori. Eh, ene enchera yakoriete yabidi kong'ainereria. Eh, teba ng'a ontomini. Naende Eh. ndire nabaigwete bakogamba iga nabageusia eserekari ase eng'encho ng'a intwe ntori Nche- gokora nchera gasi, chageti. bara bagosibia Aye. ebinto bakwabusa Omwana one, mpaka. nchera chageti ng'o chageti eye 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 eye. Naigwete mogokwana mwensi. Lakini gose noyo chageti. Togokwana igo Ene plan, ene plan ere enyomba eye y'abasacha, tari bo abasacha babere, abasacha babere. Ya, ya. Kwasarare tori mwana. Ekebuya okoimokia rita isirini, koenda roche. Tori mwana. Tori omonto ore omwana enyomba eye nontomini. Naende baiseke babwenerete gokora gasi Ya, eh, igwera nyoko, igwera nyoko omotebi. Moto omote ya. Oyo nateba aye tori mwana aye nomosacha. Omwana ore enyomba eye nontomini. Tomotebi ore tamani. Antivirus, aye ne richambasi. Enyomba eye inche nanyomete ne richambasi tari mosacha. Aya ne richambasi. Mong'ina buna Onto twanchire mini iga ntebi ng'a mware gofeki iga aria ng'a mong'ainere mwarwari nari moraigwe endagera, moisiekere gose quarantine, mochandwe mokora gasi. Kumbe, Iga ngotebi igo. kumbe, eriogo na amasabo. Eriogo na amasabo. Naigwa, naigwa omoika ombwata naka. Nabwenire bono. Bono obokima boria kwagontebia oti ne engoko bono boreta toragere mama. Reta torire na abana bane. Onto mini, aye nomwana omuya, gochakera rero, gaki egento giokogokora na ebiabuso orarigie obitereke abwo, onteberie onchi enchiri na ebiabuso ebi abusa risiko. Aye gasi teiyo ogokora. Ah, twa- twa- Antivirus, Arono twa- tiasaba antivirus amabera. tiga ngotebi, roche okoenda gwatenya, ogwati chinko tiga ngotebi, noroche orose rwoka rotigarete chikoni, ogwati. Mosubati. Risiko tiga ngotebi risiko aye na omwana oo, abasacha babere boka, mokore egasi. Oria okomoka omosacha gese na omwana one. Ee, nere eywo, mokore egasi, kwansa buna bono iga gochia. Gochia, inche ngogotebi, gochia. Aye, ekebuyu 20 litres, lita isirini, mpaka roche, aye gochia. Bono, lakini engokeria ere gwateba Bono intwe twarwarire, ati- Antomini, twarwarire engokeria ere bono. gwateba naki, ati mbabekire omosori ere nero. Ontomini one, ngokeri nero. Twarwarire. Bono gaki kora egasi, kora egasi bono, kora egasi. Baba, ba- ba- Kora egasi, twanyorire esese. Magokoro. Magokoro. Kora egasi. Ke. Mago- tiga barabwo ke. Aye, Ntomini, twende tosabusie amagoko, twende twende totumoke. Ke.